السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أنا بدرس معكم إن شاء الله وبدرس ليكم إن شاء الله السنة دي منهج الصف الأول الثانوي first year secondary. وعايزة أعرفكم إن المنهج ده هو الأساس لأي منهج تاني في تانية سنة وثالثة ثانوي، طبعا تراكميا عشان الصف الثالث الثانوي إن شاء الله ربنا يوفقكم بشهادة ثانوية إن شاء الله. بإذن الله النهارده هنبدأ نعرف إيه هو منهج الماثيماتكس for this year، وإن شاء الله هيكون في practice 2 days في الأسبوع. أول lesson أو أول branch لينا هنبدأ بيه إن شاء الله الألجبرا. خلينا الأول نشوف إيه هو بالنسبة للمنهج بتاعنا. خليني الأول أتكلم معاكم على منهج الماثيماتكس، مما يتكون منهج الماثيماتكس علشان الطالب يقدر يكون عارف هو في أي منطقة أصلا. نمرة واحد أول حاجة الماث first secondary أول year بتتكون من 3 branches 1 2 3. أول branch عندي اللي هو the algebra ده اللي هبتدي بيه النهارده إن شاء الله. نمرة 2 تاني branch هيكون اسمه علم التريجونومتري علم التريجونومتري ده أول مرة يعني يعتبر خدنا عنه فكرة السنة اللي فاتت على خفيف، السنة دي هنتعمق فيه إن شاء الله. تالت برانش ده أهم واحد أو يعتبر عايز شوية تفكير عن الاثنين دول اللي هو علم الجيومتري، وطبعا كلنا عارفين إيه هو الجيومتري. يبقى النهارده هنتكلم على الألجبرا. يبقى فيرست أول حاجة هنتكلم عليها النهارده اللي هي منهج الألجبرا. في first lesson today أول lesson عندنا النهارده أو lesson number 1 this is the first lesson number 1. أنا هتكلم النهارده على حاجة اسمها the quadratic function and the quadratic equation. أول حاجة إيه هي الquadratic function. إيه هي الquadratic function؟ وما معنى كلمة function؟ First of all أول حاجة هرجع شوية لورا، يعني أنا هنرجع شوية للسنوات الماضية هنعرف what does it mean. نتذكر إن لما نقول let's لنفترض مثلا على سبيل المثال أنا عندي set A الإليمنتس بتوعها هي عبارة عن 1 و2 و3، وعندي another set B هي عبارة عن 1 و4 و9، وكان عندي relation. أنا كان عندي relation يعني في حاجة related الفيرست set بالسكند set، في ما بينهم relation. So we have a relation من هنا لهنا. relation دي اسمها or بتاخد من الset A وتربط بset B. يبقى احنا هناخد الاليمنتس العناصر او الاليمنتس from A وهربطها بالاليمنتس of B. تحت اي رول بقى كان في عندي حاجه اسمها the rule of the relation. الرول دي اللي هي for example طبعا بيكون هنا الاكس وهنا الواي such that x belonging to the first set A والy is element belonging to set Y. معنى كده this is x and this is x and this is x. This is y, this is y, this is y. ايه اللي relating x ب y او y ب x؟ قال لك ان كل y انا عايزها تكون equals to the x ونعملها squaring. ده انا مش بحطه من عندي، ده بيكون given في الكويشن في السؤال. طيب how can we relate؟ كنا زمان انا اتذكر كنا يعني انا كطالب انا عارف ان this is بسميه this is the domain and this is the co-domain. This is the domain والcodomain اللي دي لسه relation. We are in the relation. So first of all أنا هحط elements of x أو sorry A وهربطها في elements of B. أنا عندي element 1 2 3 وممكن يكونوا أكتر من كده كمان 1 2 3. So 1 2 3 these are the elements of the domain. And we have 1, we have 4, we have 9. These are the 3 elements, these are y's, these are x's. Which x relates with which y? It's dependent to this rule.
get the first x and I will make squaring. يبقى أول حاجة we shall make squaring. يبقى so 1 هنعملها 1 نعمل لها square يطلع 1. فعلى طول هيتكون عندي الاوردر بير. هنا اهو اول اوردر بير سوري كلمني اهو سوري. اول اوردر بير في الريليشن هيكون 1 و 1 1 and 1. also 2 نعمل لها squaring. لو انا ماشي كده وعملت squaring لل 2 يا ترى فين ال 4 هي فين السكويرنج of it؟ it's 4. so go like this. so the second coordinate or the second order pair is 2 with 4. يبقى لما نعمل substitution بال 2 في الايكويشن دي او في الريليشن دي x سكوير معناها 2 سكوير it will be 4. يبقى الدومين هنا 1 و 2 والكودومين 1 و 4. what else 3 سكوير انا هطلع من هنا وهعمل سكويرنج طبقا للرول اللي عندي حسب كل مساله يعني كل سؤال غير. so it's 3 سكوير it will be 9. so we shall طبعا 4 3 with 9. These 3 order pairs also can be represented graphically بالشكل الآتي. and graphically as a graph I can represent them as follows. if you draw the axes or the x-axis and the y-axis, so you have 1, you have 2, you have 3. This is the domain. And this is the co-domain. I will represent the relation graphically as follows. 1 and طبعا 1 قدام هنا 3. sorry 1 قدام I'm sorry. 1 square is 1. 2 اطلعوا شوية ممكن نوصل هنا ل 4 و 3 هيكون ل 9. so we have 3 points. We have 3 points 1 and 1, 2 and 4, 3 and 9. This is the relation or which is 1 1 2 4 3 and 9. خلاص دي relation. What is the function؟ أنا غلط فهمت يعني إيه relation كويس جدا. لو أنا جيت أتكلم على what is the function؟ what is the function؟ يبقى what's the function؟ هبدأ في الجزئية دي related باللي فاتت بالظبط. We shall talk about the function. What does it mean function؟ يعني إيه function؟ relation for example or عادية يعني مش زي دي يا ولاد مش زي دي مثلا كده. دي معناها real numbers. دي معناها the set of real numbers اللي هي straight line. ولكن هنا relation بتكون عادية خالص. دي مختلفة عن دي. طيب نيجي نتكلم عن الفانكشن اللي هي f of x. الفانكشن ما هي إلا إن هي إيه؟ نفتكر شوية. The function is a relation زيها بالظبط. بس في condition. يبقى the function f of x أصلاً هي it is a relation. هي عبارة عن relation. such that في condition. أول شرط عندي إن every element in the domain has a unique image in co-domain. طبعا الدومين عندي هو ده زي ال 1 زي ال 2 زي ال 3. يبقى ال 1 مرتبطه ب 1 يبقى ليها 1 ايمج بس. ال 2 مرتبطه ب 4 وال 3 مرتبطه ب 9. هل حصل انه هنا فور اكزامبل 1 element related مع 2 images؟ دول الايمجز دول الاوبجكتس دول يعتبروا اصلا دول الايمج بتاعتهم.
is a function. مش أي حاجة أقدر أطلق عليها كلمة function. Which is a function. As an example أول واحد, for example, if you have a domain and you have a codomain, another domain and another codomain. طبعا هعمل generalizing, for example 3 أي حاجة بقى 3 وهنا 4 وهنا 10 element وعندي هنا element A عندي element B for example C for example مش شرط يكونوا نفس العدد أبدا مش شرط. اللي حصل إن 3 ارتبطت ب C once وال4 ارتبطت بال B. This is another order pair زوج تاني أو another order pair. وال10 ارتبطت بال B برضه. إيه المشكلة؟ مفيش أي مشكلة. طبعا دوت الدومين وده يعتبر الكود دومين لغايه دلوقتي اسمه كود دومين. بعدين هنقول يعني ايه رينج لسه جاي بعد ما تبقى فانكشن ان شاء الله. وفي بينهم ريليشن. هل دي فانكشن ولا ريليشن؟ انا عندي one object one image one object one image one object one image. انا ما يهمنيش دول خالص. اهم حاجه في كام arrow how many arrows خرجوا من 3 once 4 1 و10 1. So this is a function. يبقى yes it is function. لو انا جيت شفت another example, this is x and this is y. This is the domain and this is the codomain. We have m, r, p. These are 3 elements. And we have 1, 3, 6 for example. ولقيت ال m related بال1 والR related مع 3 ولكن الR برضه related مع 6. So ال M ليها 1 image ولكن الR has 2 images. يعني في 2 order pairs R و 3 order pair و R و 6. Is it function or no? So it is never. It's not function طبعا. This is not function. This is not function. Why? Because we have one object, one element in the domain is related with 2 images in the codomain. So this is not function. خلينا برضه نشوف منظر الجراف. لو احنا حبينا نشوف في الجراف عندنا في الجراف لو انا عندي منظر زي كده ومنظر زي كده وانا في سي ده الدومين اكس this is the domain y domain x والكودومين سوري y ولقيت مثلا عندي الاليمنت 3 مثلا في قدامه بوينت هنا اوكي وعندي مثلا ال4 لقيت فوق منه 1 2 على نفس اللاين. ده معناه ان ال4 فور اكزامبل مع 5 و7 مثلا like this. So أول واحدة طبعا 3 و 5 أنا عندي هنا 3 and 5 والثانية 4 ال4 مع 5 أوكي مش مشكلة 5 بس it's 4 and 5 والثالثة 4 و 7 4 and 7. نبص كده مع بعض للدومين. شايفين الإليمنت 4 is it function or relation? Is it function or relation? This is it is not function. Why? لأن الإليمنت 4 اللي belonging للدومين has 2 images. اللي هما مين؟ 5 and 7. 5 and 7 in the codomain. So it is not function for this reason. What about here? Second one. For example, لو أنا عندي 1 2 2 3 وهنا A B C whatever letter A أو B C M أي حاجة. لو أنا بصيت عند ال1 ارتبط بالB أوكي سوري يعني وال2 ارتبط بالM مثلا أهو أوكي وال3 ارتبط بالC like this. Every element in domain has one and only one image for codomain. So this is a function. طيب بعد ما تبقى function بنعرف حاجه جديده
are the elements, these are the elements of the range. So the range only for the functions only. ما اقدرش ان انا اجيب للريليشن، انا ما اقدرش اجيب لها رينج. طيب انا عايز دلوقتي اعمل تيست، يعني practically how to make test. I'm sorry for that. انا بيقول لي how to check. ازاي اقدر اعمل check the function if function بين قوسين كده معلش between brackets I write it using the vertical line test. بس في عندي حاجه اسمها vertical line test. ايه vertical line test؟ خلينا بسرعه ندخل على المفيد. We have an example like this. For example, if you have the x and y axis ادي كده 2 وبعدين هنا 3 هنا ايضا 4. اول كيرف عندي قد يكون the cubic function، ده من اشهر الفانكشنز المعروفين. الفانكشن دي معروفه جدا، مش مشكله انك تكون عارفها ابدا. For example, f of x equals to the x power 3. This is a function. اعرف ازاي؟ طيب another one like this. This is the quadratic one. For example, المفروض ان هي relation f of x ده بيساوي x squared. طيب يا ترى لو انا رسمت for example a curve like this، خليني اخد another color. You have like this ellipsoid or ellipse like this. Close the curve. Is it function? What about if you have function like this? Or these are four figures. I don't know if they are functions or not. بنجيب straight line وابتدي امرره على جميع النقاط للكيرف الاحمر دوت. احاول اعمل vertical line test. اول ما اعمل vertical line parallel مع y axis، parallel مع y axis. This vertical line cuts once ولا اكتر من مره. فاكرين الحكايه دي ولا مش فاكرين؟ مرتين. So it is not function. So it is not function. ليه؟ لان عند الفور في two images 7 و 5. نفس الحكايه انا لما اعمل cutting vertically، اعمل cutting or parallel straight line مع y axis، I will intersect at one point only. So هي function لحد دلوقتي. لازم اعمل cutting كمان مره وثالثه ورابعه، اعمل كتير طول ما انا ماشيه على لاين. معناها every element A له image واحده بس B. So this is a function. خليني اكتبها. So it is function. بالنسبه لهنا بصوا لها كويس، ده straight line وانا هبتدي احرك اللاين بالشكل اللي انتم شايفينه. طبعا اللاين هنا cutting once طول ما انا ماشيه all over the curve. All over the curve the intersection point is once. يبقى every object has unique image. What about this? Listen. This is the ellipsoid. This is the x-axis, y-axis. You have a straight line like this. This is a straight line parallel to the y-axis. This is parallel to the y-axis. It cuts 2 times here. Time another one. طبعا x-axis خليني اعمل color احمر شويه كده. مثلا this is the x-axis and this is the y-axis. We intersect here on this point, for example 5. ال5 ليها image هنا for example 8 وال5 ليها image هنا for example -8. يعني يعتبر it's not function because انا عندي هنا هو 5 related مع ال8 وكمان 5 مره ثانيه related مع -8 for example. So it is not function because we have 5 has 2 images, 8 and -8. Last one you have cutting like this. So all the time you will intersect only once. So this is a function. النهارده اتعلمنا ايه؟ اتعلمنا كيف بتتكون الريليشن والفانكشن. اول حاجه ال A is a set وال B set في بينهم لينك. اللينك دي بنسميها ريليشن، بتكون معطاه يعني given في الكويشن. وببتدي اعمل الارو دايجرام، احط الدومين والكودومين. ما اقدرش اسمي الكودومين رينج الا بعد ما تتحول
equation. بعد ما تعرفنا what does it mean function, I will talk about how to solve. How to solve. Not solve, it's solving. Solving the quadratic equation. Solving the quadratic equation. أول حاجة يعني إيه quadratic equation؟ نفس شكل quadratic function. بجيب quadratic function it's any value A 3, 4, 7, 5, negative 1, negative half, whatever it is, times x squared. Another value, real number B, times x to the power 1 plus C. This is the function f of x. This is the function. لو حصل ان الفانكشن دي equal to 0 يبقى انا في الحالة دي انا عندي ايه؟ في الحالة دي انا عندي quadratic equation. يبقى الايكويشن هي function equal 0. بس في شرط مهم جدا. لازم ال A تكون non-zero. Any real number. ال B any real number. C is any real number. فورا انا عايز اعمل example how to solve. Example بيقول لي solve this quadratic equation. For example, x squared plus 3x plus 2 equals to 0. طبعا كلنا عارفين how to solve algebraically دي method. We made factorization بس بعد ما نتأكد ان right hand side is 0. Must to be 0 equation. And طبعا arranged descendingly with respect to the power. X power 2, x power 1, constant C. Let us make factorization equal to 0. ليه بعمل factorize؟ عشان اقدر اقول ال property of multiplication of 0 ان يا ده 0 يا ده 0 اقدر اطلع ال values of x. So x squared is x times x. عشان دي positive تبقى similar sign وsimilar اللي في النص دي للpositive. So it will be positive times positive. Well, 2 factorized, it's 2 times 1. لازم اعمل multiplication of means and extreme. Positive 2, positive 1, positive 3 is the middle term. Take the means and the extremes, we multiply them. So it's positive 2x and positive 1x, كلهم يطلعوا positive 3x. This is the middle term. طب 2 quantities multiply to each other and equal to 0 يبقى هنا هو either or. يعني either حاجة من الاثنين. أمال يعني الزيرو جه منين؟ الزيرو ده هيجي منين وحاجتين multiply to each other. يبقى حاجة times حاجة بزيرو. يبقى السبب في الزيرو ده يا الفيرست بزيرو يا السكند بزيرو. يبقى either or. يا إما الx plus 2 equals to 0 يا إما الx plus 1 equal to 0. So x equals what دي الناحية الثانية؟ It's negative 2. This is a solution, first solution. احنا عندنا two solutions عشان هي quadratic. Quadratic معناها second degree second degree معناها عندي two solutions. يعني number of solutions بيساوي الdegree بتاع equation. يعني لو كانت دي مش quadratic but third degree، لو كانت third degree يبقى انا عندي 3 solutions. لو كانت x power 4 يبقى انا عندي 4 solutions. If linear equation x power 1 يبقى انا عندي 1 solution. So we have here x plus 1 هنودي للناحية الثانية أو نعمل additive inverse x equals to negative 1. So this solution set equals between braces لازم أفنش المسألة مظبوط. We have to finish it correctly. Negative 2 and negative 1. Negative 2 and negative 1. I'll stop today. For this it's enough today. And I hope next time I see the lesson number 2 we shall complete this subject. النهارده عملنا شويه ريفيجن كويس على ما سبق وان شاء الله ارجو من بناتي واولادي الطلاب فورا اول باول ان هم يخلصوا